Nyob zoo sawv ntxov hnub tshiab niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no hnub tim 16 lub 4 hlis xyoo 2024 na. Nag hmo nyob rau thaum 1 moos tawm, yog li txog 2 moos ntawd ces cua hlob hlob ntuj los nag na. Tod tsoom niam tsoom txiv lauj, lawv tsoom tub tshaj xov xwm lawv pheej hais tias xyoo no ces muaj ntuj los nag txog qhov twg ces muaj lawg lauj, muaj cua hlob txog qhov ntawd no. Yog li ntawd cua hlob hlob tas zog li ces cua tau los ntaus kuv cov tsawb vau tas li nej pom no na, los ntaus tsawb vau dam pawg ua luag li no rau puag nram teb nram no li lawm. Nag hmo ces muab lub tsheb txheem rau tom no xwb ces cua hlob li hlob, tsis tau luag tuaj tshem li na. Thaum cua hlob ntawd ces tawm tuaj los cua vig vig voog ces tshem tsis tau li. Tab tom pib tawm yuav tuaj tshem ces cov tsawb no vau pig pig pag pag thiab ces tsis tau luag li na, tsis tau luag li cia li kav liam li lawm. Ho cov kab npwb tom lub tsev sab tom ntej tom no ces ya ua tsawb ya, kab npwb ya ntsuag qees thiab na. Yog li ntawd nej nrog kuv peb mus saib kuv cov ntoo puag tom no thiab cov phooj ywg. Cog tau ob peb tsob ntoo ncig tsev tab sis ntshe ntxim cov ntoo yuav poob ntaus, ntoo poob ntaus xaim fais tag li thiab tsoom phooj ywg. Tsob ntoo loj loj tom no kuj ntsoog tag, tsob pem no los ntsoog tag li lawm thiab na. Peb mus saib tsob pem no ua ntej yom. Tsob ntoo loj loj pem no kuj dam tag ua pawg ua lug li no. Cov ntoo ntawm no yog cog xyoo 2000 na, xyoo 2000, twb tau 24 xyoo no lawm yom. Ua hais tiag tiag li lauj tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg. Tau lawv hais tias tsis zoo cog xyoob ntoo nyob ze tsev los zoo no tiag. Tsob ntoo no twb loj loj muaj nkawd ib puag lawm na. Teb dam ntsoog ntawd rau nram no tag nrho. Cua mas ntswj muaj ceem tshaj plaws li lauj. Tsis tau luag kiag li os. Poob xyov los ntsawm no xwb tsob ntoo xam maj tawg ua tib pawg rau qhov no. Cuag li muab sau ib pawg rau qhov no na. Ntoo poob saud los ntsawm xwb cuag li muab sau ib pawg rau qhov no. Yog teb dam kiag ib pawg rau qhov no, ces tshuav tib yam pob ntoo tws tws li no xwb na. Tsob ntoo no loj kawg li lawm thiab. Yog yus mus puag ces twb txog nkaus ib puag na. Yog li ntawd nej nrog kuv peb mus saib tsob tom no thiab yom. Tsob kaus npis no kuj ho tsis ua cas, kaus npis no nplaum kawg thiab na. Ho tsob tom no ces muaj ceem tshaj plaws li na tsoom phooj ywg na. Nej sim saib seb mas, teb xab o kuv cov xaim fais tu tag, txhob mus chwv xaim fais na me ntxawg, txhob mus chwv xaim fais na. Poob saum no los ntaus ces teg xa ua kuv txoj xaim fais txoj no na, xav deb deb xaim fais tsam tsis muaj fais tuaj na. Teb kuv tus ncej xaim fais poob thav na, poob thav ib ceg los rau hauv no lawm. Ub, ntshua muaj ceem tiag tiag lauj. Tsuab kiag kuv lub rooj vag na, tsuab kiag lub rooj vag txoj kev mus rau nram kev tsheb los yog txoj kev mus ua liaj ua teb lawm yom. Zoo kawg, nag hmo lub rooj vag tsis kaw, yog lub rooj vag kaw ces rooj vag ntais tag li na. Rooj vag tsis kaw ces teb ua tsuab kiag txoj kev tag nrho no, tsuam kiag laj kab tom no puas tag nrho ib qho. Tsob rau nram hav nram no los kuj ntshua kiag ib ceg lawm thiab na. Tsob sab nram no yom. Yog zoo li no ces ntshe yuav tau muab cov ntoo ntawm no txiav li na. Me ntxhais, neb sim mus puag tsob ntoo nrad ho, puag pas tag lawm, nkag sab hauv mus khiav mus puag ho, twg twg puag tag. Ab txhim mus sab, twg twg puag tag, tsob loj loj ntawm na. Tsob ntoo ntshua ntawm ne. Khiav mus puag kiag seb leej twg puag tag tsob no na. Tsob loj loj ntawm ko na, tshem kiag tus khaub koj puag seb leej twg puag laib. Puag pas tag. Tsob loj loj, puag kiag tus maum thuv loj loj ntawm ko ntag. Tsob loj tshaj plaws ntawm ko na, tsis yog tsob ko. Tsob ntawm ab txhim na, puag pas tag. Ab txhim cia me tub puag seb puag pas tag. Puag tsis tag li puas yog? Peb yuav tuaj muab tsob ntoo no kaw na, rau qhov tias nws ntshua ntsis tag li no ces yuav tau muab kaw, muab kaw coj mus ua taws rauv na. Khiav deb deb tsam muab xav fais me ntxawm. Li ntawd tsoom phooj ywg, txaus ntshai tiag tiag. Nag hmo ces huab cua vij vij voog voog ho vaj tse qe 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 ho tsawb vau plig plig plog plog vij vij voog voog xwb na. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv, muab tsom li no rau nej sawv daws tau saib xwb ces vam thiab cia siab hais tias sawv daws muaj xyoob muaj ntoo nyob ze vaj ze tsev los sawv daws yuav tau muab txiav pov tseg thiab yom. Ub, tsob ko npiv pem no, tsob ko npiv pem no dam tag li thiab. Hais tias ko npiv khov khov tab sis ko npiv twb ntshua tag tom no li thiab na. Ko npiv ntshua kiag ib ceg twb zoo qhov tias cua hlob ntshua mus rau sab pem xwb na. Yog ntshua los nram tsev ces yeej tsis laib li thiab yom. Ntshua kiag teb pem no, dam tag li no li thiab tsoom phooj ywg. Twb zoo qhov peb lub tsev nyob qis qis hauv, tsev tsis ua cas, tsev mas yeej nrov doog diaj tab sis tsev ho tsis ua cas. Ntshua tag, ntoo ntshua tag li no li lawm thiab. Kuj txaus ntshai kawg, tsawb vau tag li no. Li ntawd nyob zoo tsoom phooj ywg, sib ntsib dua rau clip video tshiab tom ntej no. Vam thiab cia siab tias ib tsoom saib sawv daws nej tau pom lawm nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nej sawv daws yuav tsis ntsib teeb meem zoo yam li kuv thiab nawb tsoom phooj ywg sawv daws nyob zoo os.